Allora non vi prendo più di tanto tempo Voi non fate domande per il video De nessun tipo Non è mai vero che è di una streaming De sei mesi fa Non mi sembra proprio Gianmarco Tocco me lo metti in edit Grazie Blur Codice sconto Blur Link in descrizione Level up Per andarsi a comprare Fenice nascente Nuovo grande gusto siumico di Level up Vi faccio la recensione al volo Lo apro e lo bevo 20% di sconto con il mio codice Quindi se volete Andate sul link Allo sconto è dal 12 al 18 Quindi Zano Mazzarri Mmm Mi sembra un Sempre esotico Tropicale Un po' estivo Mi sembra una delle squadre De Zano Sano Di un Zano Che è un Zano Sempre signori 500 de acqua E un misurino E' un nuclear edition Quindi che sa tipo Del calippo Quello e la birra Al limone Però è molto più leggero E sembra un po' Una limonata Diluita con l'acqua Ma buona Fresca Sempre fresca Per l'estate Stanno a fare tutti Sti gusti freschi Fanno bene Zio Vera Nè che l'estate Te vai a beve Level up Al gusto Birra moretti Godetevi Grande video siumico Lasciate un like E ci becchiamo Questa sera In streaming Per le slow course Ah no Domani In streaming Perché oggi è sabato Domani in streaming Stasera Uno stream Non ci fa caso Praticamente C'è uno sfondo De merda Perché che è successo Oggi mi sono tirato Una sega Ok Serio Sono serio E non c'è E Muda Deso discord Simmo ti faccio capire Gigi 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 Preventi Mi tiro sta pippa Ah Ok Sì E il problema E che il fazzoletto Che mi ero preparato Per la pippa Nel frattempo Che ero andato in bagno Il gatto Gli ha fatto questo Vedi che ha smaciullato Quindi non sapevo Dove segarmi Indovina un po' Che ho utilizzato Brodero Ah guarda Appiccicata Ci ha appiccicato Un foglio di carta Guarda Ci ha appiccicato Un foglio di carta Per quanto Se L'ho schizzata Cioè Anzi ci ha appiccicato Un foglio di carta Anzi Cioè Anzi Si è incollato Tu hai sborrato Nella maglia Dei toti Tizzi Proprio sullo Weibo Ma sei il mio nuovo Roi sei Ma tu l'hai presa Te l'hai messa Intorno alla ciole E l'hai distrutta Ma ti hai mai sbattuto Il pisello addosso Al gatto Quindi è dettagliosissimo Anzi Perché poi puzzate Formaggio per tre giorni Aspetta Ascolta Carfuli Se tu senti Respirare Chiudi la porta No capo Non si sto a piangere Ti giuro Mi madre Mi danno fastidio Queste cose Ti giuro Mi Ah si Mi stava Zitto Chiudi sta porta Subito Capo Non vedo un cazzo Dietro forse Porco Dio Porco Dio Porco Dio Porco Dio Che cazzo Sta succede Che cazzo sta succede Che cazzo sta succede Devi fa Dio Porco Dio Porco Dio No si pisciamo Si è infattibile No capo Mi spavano davanti alla faccia Senza motivo Capo Tenti passi Portacci mai fatto Caga in mano Tento dei passi Brudero Bravo Bravo Ok Attento dietro Brudero Titto Ci sei Ci sei Sta qua Resiste Capo Un'ora Un'ora Capo Un'ora No Brudero Si Brudero Si Cazzo Si Porco Porco Di Dio Si Anzi Ti stavo a portare la torta con il corte fonti No capo C'ho le chiappe che sono dure Che cazzo è? Non lo so Non lo so Che cazzo era? Capo Sono le tre Capo Perché? Perché ho chiuso? Porco Dio Porco Dio Bravo Bravo Un anno Un anno Tia Un anno Un anno Baby Un anno No Anzi io sento dei passi Pure io Sì Pure io Ma ti patta Quella devi usare la luce frate a volte Bravo Bravo Capo dietro Che? Sono morto Sono morto No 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 Capo ma tu sei? Tu sei? Vuol dire che l'accendo e ce l'ho davanti Vuol dire che l'accendo e ce l'ho davanti Accendi sta luce allora Lo sappiamo Accendi sta luce Non me la faccende Ma Se la portavo a casa capo L'hai rotto capo Ma tipo 1 2 3 stella Oh porco Dio Se gli tengo sempre la luce Parlami capo 1 2 3 stella Basta Non mi di 1 2 3 stella Azzì Azzì stanno già arrivare No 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 Porco Dio Ho chiuso la porta in faccia Manco fosse quello che mi vuole vendere Merendine Guarda se mi tocca carriarte un'altra notte No frate La terza è impossibile La terza manco le tue palle Dice di ferro Fa male tutto il collo Io pure sto tutto rotto Mamma mia frate È invivibile Basta Porco Dio Mi sono cagato in mano Che cazzo sta succede Capo Oddio si è rotto Capo Oddio non è che l'ho sbancata Capo l'hai rotto un'altra volta Anzi l'ho rotto Te prego capo Avresti sbancato la terza notte così Sì Questo è come se vai a puttane Fra te Cioè ti trovi Una bella Una bella donna E poi ti ritrovi a letto A pecora Cioè io così tanto Avrei dovuto No frate Comunque durano di Non te ci la fidate Non te ci la più Cioè dici La volevamo fare un attimo per rire Così Così ma non devi chiudere così Devi aspettare Adesso devi continuare a giocare No zì non devi far così E allora è finita E oramai sono entrati Zio stragenzio No capotista Spaurano zì Zitto zitto Non si è baccato Non si è baccato Porco dio Non si è baccato No zì E ora non so più che pesci prende Tocca fallo Legit Non siamo riusciti a far terzo giorno Legit Ma come lo fa Per il quarto Easy clap Ah zì la luce la devi Ista accendere però Non la puoi Ista accende capo Perché se no Te lo trovi davanti Devi sentire almeno il respiro Entrato Eh va No no zì No no frate No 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 Non lo voglio Non lo voglio No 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 zì Non mi voglio nemmeno Prendere il jumpscare No zì Ho sentito che stava ancora Alla dietro Frate Provare Scringer X Brovero Scaccio X Brovero guarda Capo Capo 5 sub Se te fa un altro game 5 sub Se te fai due game Tanto durano poco Sì Che posso stare Mi mancano Mi mancano 9 sub E 1500 Il denaro Compra tutto Porco del gatto mio Sei iniziato a muoversi Il gatto mio qua dietro Anzi ma Sfauna subito Anzi ma è fatto No no Zì è giocabile Ma si è ancora Mezzanotte Ma come è possibile Che non è possibile No vabbè Dai ragazzi M'è diventato un minuto Non ci sarà ancora Qua dietro Non ci credo Non ci voglio credere Io non ci voglio credere Io non ci voglio credere